Arabalara bak lan, arabalara bakalım. Ya Rabbi. Ya Rabbi baba kötü ya Rabbi. Oğlum adam var içeride lan. Oğlum ne götürüyor? Hepsini götürüyorlar. Ya sus ya. Dondurma bak hele ya. Şuraya bak. Ne var bu nokta? Tamam, nerede koyacağım lan? Ona lan bana keçi ya. Burada koyayım. Ne? Baba. Ama istiyor ki, istiyor. Yok ki, kapıya gel. Baba, mali ne kadar güçlüler la. La, macamı tüstekle mi ya? Ya Rabbi, ya Rabbi, koca. Allah'u ekber, Allah'u ekber. Güçlü altı, tüsleme. Şuna bak. ولا وريا ya mali ne kadar çulo. Allah kıza dondurma onu. Sen benim duruma bak, duruma. WhatsApp'ta. mali ne kadar tüsteklemem. Tüsteklemem baba haram. Madre mía, qué angustia. Qué angustia, macho. Buah. Porque no puedes prender la cuerda. De acuerdo. No corran, se pueden caer.
cayeron edificios. Chicos, salgan, por favor. هو الله، هو الرب، هو الإله، هو الواحد، هو الأحد، هو الرحمن، هو الرحيم، هو الملك، هو القدوس، هو السلام، هو المؤمن، هو المهيمن، هو العزيز، هو الجبار، هو المتكبر، هو التواب، هو الواسع، هو الكريم، هو العفو، هو القدير، هو اللطيف، هو الخبير، هو السميع، هو البصير، هو النصير، هو القريب، هو المجيب، هو الرقيب، هو الحكيم، هو القوي، هو الشهيد، هو الحميد، هو المجيد، هو المحيط، هو الحفيظ، هو الحق المبين، هو القهار، هو الخلاق، هو الفتاح، هو الودود، هو الغفور، هو الرؤوف، هو الشكور، هو المتعال، هو المستعان، هو الوهاب، هو الخفي، هو الوارث، هو الولي. Warning to Muslims. Look at what's happening in Makkah right now. Allah might be warning us Muslims to change our actions before it's too late. Storms are also sent as a punishment when you repeatedly rejected Allah's message. Even after Allah gave us many opportunities to us to repent, Allah sends down punishment to us. History reminds us of these punishing storms, the flood of Noah, the winds of Ad, and the thunderbolt of Thamud. Those people ignored Allah's message, just like you. Change before it's too late. Share this video to get good deeds and raise awareness.